You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of my God. Sing out. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of my God. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of my God. Baba Isor, apuni laga abhishek ami la upor te dia nimite dhanyabad di ase. Aji Baba Isor, online te kiman manu khan sai ase. Kunba khan mon dukh hoi kena ahi kena thakibo pare. Kunba khan bimar hoi kena thakibo pare. Kunba khan moribo na bachibo najani kena thakibo pare. Baba Isor, apuni tahan ke kiman morom kore. Apuni mohan ke kiman morom kore, Baba Isor. Aji apuni laga kotha ami laga mukh para ola time te, Baba Isor, ami koi ase Jisu Krista laga naam te, Saitan khan polai jabi. Changai ahi jabo. Shanti anand ahibo. Bimari khan harai jabo. Cancer khan melt hoi jabo. Jisu Krista laga naam te. Baba Isor, aji kiman manu khan yate bi sai ase, yate church te aise. Pavitra Atma laga presence para mon khuli dia nimite dhanyabad di ase, Baba Isor. Aro apuna abhishek para ami ke sida safa hosa kotha ulabo nimite, tagot dia nimite dhanyabad di ase, Baba Isor. Oh, hallelujah. Jisu Krista laga naam te. Amen. Dangor talia di kene nije ke bohibo pare. Sob manu khan kenika? Ami bhal para nahune moi nije ke. Dusra jaga para manu kotha koa nisna huni ase. Hallelujah. Takan ami khan la system notun hoa para adjustment kuri ase, hiki ase. Amen. Hallelujah. Praise God. Isor kiman bhal ase. Amen. Isor bisi bhal ase. Aro aji bi ami biswas kuri ase. Ami khan online te aha aro offline te thaka khan, ami biswas kuri ase, Isor para dangor kam kuribo, ami khan nabuja bostu bujibo, aro ami khan la life same nathakibo. Amen. Thank you, thank you. Aji ami simple kotha ekta kobole mon ase. Hoile bi bisi important kotha ase. Simple kotha ase, hoile bi bisi important kotha ase. Itu to hoile unity laga kotha kobole mon ase. Sob manu kobo de unity. Aji ami kobole mon ja to the power of unity. Unity kun jaga te thake? Itu laga kiman powerful ase. Etu laga kotha kobole mon ase. Etu karne ami scripture ekta puribo. Mark chapter 3 aro 25 te Jisu Krista para eneka koise. And if a house is divided against self, that house cannot stand. Jodi ghor to hoile tai nijor majote divide hoi kena ase koile mane, disunited hoi kena ase koile mane, etu ghor to kharai thakibo naparibo, giri jabo goi ase. Etu kotha to sob jaga te bi hosa ase to. Ekta parivar hobo pare, ekta ministry hobo pare, ekta church hobole pare, ekta nation hobole pare, ekta jati hobole pare. Jodi division ase koile mane, within self, bhitor te he division ase koile mane, tahan kita bi khara kuribole naparibo ase. To bhabi sabi to, etu kotha to hoile Isor para he koi ase. Tene hoile Saitan para manu ke girabole ase koile mane, tai laga chalak to hoile ki cholabo tai? Jodi Saitan para etu parivar ke barbad kori dibole ase koile mane, tai ki cholabo? Tai jani ase to, Isor laga kotha to hoile, Isor laga kotha ase. Heaven, earth hati jabo, Isor laga kotha to hoile ki koise hobole ase to. Etu karne Saitan to hoile simple ase, kineka para etu parivar bhitor te division ani dibo, alag alag kori dibo. Etu ase. Sabi, juntu din Adam para Isor laga kotha mana nai. Isor para koise, sabi, iman bhal dunia banai dise, aro sob bostu to hoile manu laga hath te dise. Pura dunia to banai kena manu ke dise, tumi he malik ase. Adam he etu dunia laga malik thakise. Aro Isor para tai ke koise, sabi, sob tumi kuribo pare, sob bostu khabo pare, hoile bi ekta bostu, etu ghas laga to nachubi de, nakhabi de, jun din khabo, etu din tumi muribo koise. Death. Sob manu kobo to death. Bible te death mane separation koi ase. Separation mane apuni alag hoi jabo. Ki para alag hoi jabo? First, Isor para alag hoi jabo. Isor para alag hoi ja nimite apuni laga atma to apuni laga gao para bi alag hoi jabo. Itu nimite he pirthibi laga manu bujibole napara mystery, death ke muria to hoile mystery koi to, anjan, nabuje to. Unless mohan Bible para he, Isor laga kotha para he, nohoile ami khan bisi bostu bujibole napare. To Isor para manu ke koise, Adam ke koise, itu nachubi. Isor laga kotha mana nai, tai Isor para alag hoi jaise. Isor laga kotha mana nai, aru manu pap kurise, itu para manu ke Isor para divide kuri dise, Isor para separate kuri dise. Jun din manu Isor para separate hoi jaise, ta laga bhitor te he separation ahi jaise to. Itu manu selfish hoi jaise. Sob manu kobo to selfish. Selfish manu khan to itu karne self-centered thake to. Self-centered thaka manu khan to hoile na, takhan to hoile bisi bhag nijor nimite bhabna kore to. Itu karne sabi, Isor para separate hoa piche ta laga bhabna bi bodli hoi jaise. Tai laga maiki, ta laga maiki ke bi tai ki koise? Ami laga maiki koa nai to. Itu maiki koise to. Apuni dia itu maiki. So mota maiki bhitor te bi separation ahi jaise. Mota maiki bhitor te bi disunity ahi jaise. Adam laga galti kora para. Adam jitia manu Isor para separate hoi jaise, itu separation para selfishness ahi jaise. Selfishness mane manu tai nijor para thaki ja. Isor to hoile manu ke bana to Isor aru manu ekta hoi kena bana ase to, one. Unity te bana ase to. Hoile bi Isor la kotha namana para tai separate hoi jaise. Divide hoi jaise tai Isor para. Itu time para aji tok sabi na division chola to hoile. Disunity thaka to hoile. Kiman disunity hoi kena ase na. Bhangi bhangi, bhangi bhangi, alag alag, alag alag. Ha? Manu laga bitor te he disunity ekta thaki jaise. Itu disunity thaka para ki hoise koile mane sabi, parivar te disunity ase. Parivar ekta alag alag hoi jai. Ha? Parivar saise koile mane jati te, manu te alag alag hoi jaise to. Isor para bana to manu ke alag alag bana nohoi to. Ekta parivar te banaise to. Ekta te bana ase to. Hoile bi aji sabi na dunia te kiman kisim laga manu ase na. Kiman alag alag hoi jai. Sabi na Saitan para to hoile sabi to idea di di kena kiman alag alag, alag alag, alag alag, alag alag. Ha? Ekta desh te saise koile bi kiman division ase na. Desh laga bhitor te. Aji dunia te kile larai ulai ase? Dunia te kile war hoi ase? Bomb khan kile phutai di ase? Ki nimite apuni aru moi eki hobo napare nimite ase. Division nimite ase sob to hoile. Ekdom dukh laga kotha to iman tok ase ki Jisu Krista laga church, the body of Christ laga bhitor te bi division he hoi jaise. Iman division hoi jaise ki division ke he worship kuri ase etia. Iman division hoise, malik kun ase etu bi najana hoi jaise. Division he malik hoi jaise. Denomination he malik ase. Aji manu logote apuni Jisu Krista malik ase, enika hisab te church khan te jabi to accept nokuribo. Jisu Krista laga naam te secondary ase. Apuni kuntu denomination? Kinika laga nation? Me nation. Kinika laga nation? Me nation. First me nation he ulaise to. Deno, who know? Denomination. Ajikali hosa ase to, apuni bhal para sabi. Apuni denomination la naam te jaise koile mane pat receive kuribo. Piche te, "Jisu Krista to piche te hoi thakibo etu to." Jisu Krista ke ajikali saise koile to honor nokore to. Ai, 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 ai. Jisu Krista kun ase etu bujise koile mane na, kapibo de eneka manu khan. Kapibo. Hallelujah. Denomination he malik hoi jaise to etia to. Sob jaga te sabi denomination he malik ase. Etu kotha koise koile denomination manu khan, religious manu khan khushi napai to. Ki eneka kotha koi ase? Ajikali Jisu Krista laga naam te ahi ase. Jisu Krista laga kotha mani kena ahi ase. Jisu Krista ki koise etu kuri kena ahi ase. Shabas nokoi to. Jisu Krista para ki koise? Pura dunia te jai kena disciple kuribi. Manu khan ke baptism kuribi. Ha, Saitan khedai dibi. Bimari manu te pray kuri dibi. Mane changai kuri dibi. Exactly eneka kona birai ase koile mane shabas, apuni khan Jisu laga kotha mani ase, Malik laga kotha mani ase. Eneka nohoi. Nai, nai, etu mane sob to denomination la through parai hobo lage. First to denomination. Hallelujah. Pastor eneka kotha kile koi ase? Ami nimite denomination to malik nohoi de. Malik nohoi. Denomination khan bhal ase thaka to. Bhal purpose te ase koile mane bhal ase. Jisu Krista he malik ase. Jisu Krista he malik ase. Jisu Krista he malik ase. Hallelujah. Ek din Jisu Krista laga age te khara hoi kena na, etu laga sob hisab kitab dibo lagibo. Amen. Bhabe na nabhabe etu? Bhabe na nabhabe? Aji Catholic ase koina iman phutani dekhai thaka khan. Ha, aji Baptist ase koina koi thaka khan. Aji moikhan revivalist ase. Aji moikhan grace laga ase. Ami khan faith laga ase. Koi thakibi na. Ami khan etu najane ami. Ami khan Jisu Krista laga ase. Amen. Jisu Krista laga ase. Hallelujah. Ek din khara hoi kena kotha kobo lage. Tate para sabi to Division kiman bhangai bhangai. Aji body of Christ te sob para dangor problem tu ki ase? Body of Christ te sob para dangor problem tu ki ase? Division tu ase. Division. Kiman denominations ulai ase, ulai ase, ulai ase, ulai ase. Amen. Hallelujah. Sabi, Isor laga rajya, the kingdom of God. Sob manu kobi to, the kingdom of God. The kingdom of God laga bare te, itu prithibi te, sika to hoile, bujai dia to hoile, kun laga responsibility ase? Church laga ase to. Hoi na nohoi? Church para kingdom of God laga principles khan, kotha khan, values khan, cultures khan, practices khan, church para nasikai kole kun sikabo? Kun sikabo? Hallelujah. Itu karne sabi, Isor to hoile, Isor laga bhitor te unity ase to. Isor to always unity nimite ase to. So, eneka unity laga kotha, restoration laga kotha, maaf kora laga kotha, ha? Honor kora laga kotha, submission laga kotha. Mane itu kingdom principles khan, kingdom culture khan, Isor laga rajya laga bare te kotha khan to hoile, jodi church para nasikai gole to hoile, manu khan ketia bi najane. Apuni ekta church te member hoise, sob janise, automatic nohoi to. Itu khuli kena, "Hey, Bible te eneka koi ase de, Isor laga kotha te eneka koi ase," sikabo lage to. Itu nasika para sabi, ajikali itu saise koile to, rasta te manu ulta kam kuribo, rasta te ekta manu bodmas kam kuribo, first thing ki hude? Apuni mane ki jati ase hude to. Kile? Ki jane, bodnam kuribo nimite. Eneka nahudibo lage. Apuni kuntu family para ase? Apuni kuntu jati para ase nahudibi. Apuni kuntu church para ase hudibi. Moral values khan to hoile, ha? Isor laga rajya laga church para sikabo lage. Apuni khan jodi bodmas kuri kena chokra chokri khan berai ase koile to itu church te ahe, itu nokobi de morom para. Utu church te dekhai dibi. Utu church te jai na. Sob manu bi hiki ase to. Ami etu koa nai moikhan la yate ekdum perfect ase. Kobo gele yate jhamela wala khan yate ahe. Poila pocket mar khan, palla mara khan, ha, jhagra kora khan, bunduk chola, kotari chola, pathor chola, etu khan sob yate bohi kena ase ulta. Eneka khan ke sabi to sikabole kiman digdar ase. Hoile bi Isor laga kotha para kineka manu ke change kori de na. Amen. Aji apuni bohi ase koile mane yate boha khan sob to hoile heaven para ahi kena boha nohoi de. Ki jani kunba to jail para kali ahi kena bohi ase kola. Sida sabi, eku nokobi. Hallelujah, kali koi debi najanibo kun bi. Hoile bi Isor laga kotha para kineka bodli kore sabi na ami khan manu ke. Amen. Hallelujah. So, Isor laga kotha to church te sikabo lage. Church te sika kotha to hoile, titya he family te implement kuribole paribo to. Family te etu hikabole paribo to. To church te hikai ase, family te hikai ase, aru family te thaka manu khan aru school te jai ase, school te etu khan dikhibo. So, sabi church, family, school, etu khan te kingdom laga kotha khan sikhi kena jai ase bacha khan. Tenehole bhabi sabi to moikhan laga jaga to keneka hoi jabo. Hallelujah. Misa nokoi bacha khan. Misa nokoi, chori nokore. Ha? Manu laga chugla chugli nokore. Mane simple bostu khan, baba ma laga kotha mane. Eneka bacha khan sabi na. Kineka para uthibo na? Unless ami khan para nasikai koile mane. Iman sikai kena bi manu fail hoi. Bhabi sabi na, school ekta te iman sal jai jai kena bi fail hoa khan kiman ase. Time lage to manu khan to hoile. Hikibo nimite time lage to. Ki nimite giria laga dunia te ami khan bohi kena ase to. Amen. Hallelujah. Itu Unity, sob manu kobi de unity. Unity koa laga, Bible unity laga kotha koi ase de moi. Unity laga matlab ki ase? Unity laga matlab, etu unity means unit, union, mane ekta. Sob manu kobi de unity mane ekta. Ekta hoi jata hoile. Amen? Unity mane ekta hoi jata hoile. Sabi sob manu laga bitor te ekta unity laga, bujia manu khan la bitor te ekta unity laga cry ekta, awaz ekta ulai ase de. Ami khan unity nohole naparibo. Unity nohole naparibo. Sabi unity koa to hoile na, mane sob same same hobo lage koa nohoi. Manu khan same hobo lage. Mane moi kineka kapra lagai ase, apuni bi lagai ase, unity. Moi hasa time te apuni bi hasi ase, unity. Moi bhal laga bostu apuni bi bhal lagi ase, unity. Etu nohoi to. Sabi manu laga personalities khan alag alag ase. Manu alag alag ase. Hoile bi unity etu nohoi to, ki alag alag manu khan sob eki hoi jabo lage. Sob topi lagai ase hoile sob manu topi lagabo lage. Etu nohoi to. Unity, Bible laga unity to hoile na, Bible laga unity to hoile ki ase koile mane, same source thaka to, same purpose thaka to, aru majo te same communication thaka to. Sabi source aru purpose laga majo te na communication ase. Communication koi to, communication. Commune mane ekta hoi jata. Etu effort ase to. Until and unless same source nai koile mane kitia bi unity hobole naparibo. Bible laga unity koi ase de ami. Amen. Agreement khali kuri kena unity nohoi to. Same source ase, aru same purpose ase. Middle te communication kuri ase. Commune kuri ase, effort di ase, fellowship kuri ase. That's why ami khan fellowship khan iman important ase. Home fellowships khan to hoile na, tate shiksha dia time nohoi to. Home fellowship khan to ki ase? Home fellowship khan to ami khan fellowship kuri ase, commune kuri ase, communication kuri ase, ekjon ekjon ke bujibole, ekjon ekjon logote ekta hoi ase. Eki logote kam kiba kuri ase, eki logote prarthana kuri ase, eki logote, eki logote, eki logote kura to fellowship koi ase to. Etu practice lage to, etu bi time lage to. Hoile bi etu kot para shuru hoi gole mane same source para ahibo lage. Bible laga unity koa to, until and unless ami khan same source para nai koile mane to, aru same purpose nimite nai koile to, etu unity to hoile backfire hobo de. For example, etu electricity. Electricity sabi sob jaga te chuli ase, to fan bi chuli ase, different ways para tai express kuri ase. Hoile to power kot para ahi ase? Same source para ahi ase to. Ha? Juntu mic ami kotha koi ase, same source e ase. Yate light jola same source ase. Buji ase? To same source para ahi ase, aru wapas same source te jai ase tai. Buje na buje? Kot para ahi ase, tate he jai ase. Etu kot para ahi ase, tate jai ase, eneka nai koile mane, ahi ase aru same jaga te jai ase nai koile to, etu nacholibo. Iman simple ase electricity la, buje na buje? Power kot para ahi ase, aru wapas tate jabo lage. Same source hobo lage. Aru tai kot jabole ase? Tai laga purpose kote ase jabole? Same jaga te aru jabole ase. Amen. Sabi, Bible unity bujibo koile mane to, etu ase, ami khan laga source to Isor ase. Source to Isor ase. Etu note down kurina rakhibi de. Piche te scripture para dekha time te, kunba la bati phat khuli jabo, kunba olop time lagibo. Bible unity to Isor he moikhan laga source ase. Isor moikhan laga source ase, etu buji kena. Ha? Etu buji kena Isor para, source para ami khan ke ki kam dise, ki kam dise, etu moikhan laga purpose ase. To etu purpose jete ami khan kore, same source ke wapas ami khan, ha? Wapas ami khan tai ke di ase to. Ki source para ahi ase, etu wapas Isor logote jai ase. Isor para ahi ase, wapas Isor logote di ase. Amen. Ami khan source nohoi to. Ami khan galti kote kore koile mane, prithibi thaka manu khan galti kote kore koile mane, ami he source ase. Jita etu kore na, bishi dangor galti hoi de. Ami khan to ekta subject he ase. Ami khan to subject ase. Isor to he source ase. Source para ahi ase, wapas ami khan source ke di ase. Buji ase na? Bible unity kowa to eneka ase na? Bible unity kowa to etu ase. Ekta hoi ja to manu khan. Ekta source, ekta kam, ekta purpose. Ekta source, ekta source para ahi ase. Duita source nohoi. Ekta source para ahi ase. Ki hiki ase moikhan ekta source para he ahi ase. Ami khan la life ekta source para he ahi ase. Moikhan la kam ekta purpose te he ase. One purpose. Itu he Bible unity koi ase. Sabi, itu kora time te ami khan sob manu same hobo lage koa nohoi. Personality te same hobo lage koa nohoi. Nai, nai. Enika nohoi to. Sabi, Isor Baba to hoile Trinity. Sob manu kobi de Trinity. God the Father, na? Baba, Isor Baba, Isor Chokra, Isor Pavitra Atma. To, tai khan tinta ase, hoile bi ekta ase na nohoi? Ha? Itu ami bi bujabole bishi digdar hoi jai, bujibole bi digdar ase. Hoile bi enika he ami biswas kore. Amen? Tai khan tinta naam dikhi ase, tinta Godhead ase, hoile bi ekta he ase na nai? Ekta ase. Hoile bi Baba to chokra ase? Ha? Baba to chokra ase niki? Nohoi. Chokra to Pavitra Atma ase niki? Nai. Jisu Krista to Holy Spirit nohoi to. Holy Spirit to God the Father nohoi to. Bujha na bujha nai? So, takhan tinta bi tinta alag alag kam ase. Hoile bi takhan sabi na unity to sabi ta. Ekta he ase ta. Jisu para ki koi ase? Moi laga Baba aru moi ekta he ase. Hallelujah. To ami khan laga source bi sob laga ekta he ase. Moikhan laga purpose bi ekta he ase. Jitia itu level te ami khan ahi jai, itu level te ami khan, itu phale ami khan workout kore, itu ami khan unity te workout kore ase. That's Bible unity ase to. Sob manu kobo de unity. Sabi unity, itu karne ami khan sabi, ki ki ase koile bi fellowship hoi jai, together hoi jai, eki logote hoi jai. Itu khan sob unity display kore ase to ami khan. Itu gas laga scientist khan koi ase. Gas laga scientist khan itu koa to enika tokta, saman bana to tokta ulai to, timber. Itu khan best wala to hoile, bhal wala timber ula to hoile, gas khan group te thaka khan, unity thaka gas khan para ulai goise. Ekla ekla gas thaka para na ulai goise. Kile koile ekla ekla gas thakise koile to hoile, talaga iphale para bi hat ulabole chesta kore, iphale bi ulabole chesta kore, iphale bi, mane gas to hoile tai, talaga purpose najana hoi jai to. Yate jabo lage ne, yate jabo lage, iphale bi jabole ulai, iphale bi jabole ulai. Eneka ula time te knots khan bishi hoi jai. Buji ase? Itu jaga te joints khan bishi hoi jai, to itu khan bhal timber na ulai goise to. Hoile bi bhal timber thaka khan to hoile sob united thaka khan, groove thaka khan, ekilote thaka khan, to takhan ki hoi jai? Eneka iphale iphale jabole nabhabe, sidha uphale upor te sai kena uthe takhan na. Itu nimite takhan itu dam wala timber khan, bhal timber khan to tate para ulai koi ase to. Sob manu kobo de unity. Sabi Jisu Krista laga prayer thakise. Jisu Krista laga prarthana te John 17 verse number 20 te. Jisu laga ekdam important prarthana aro one of the longest prayer. Jisu Krista bishi jaga te prarthana kora dikhise de. Hoile bi Baba logote meeting kora to hoile one of the longest wala to itu ase. Aro tai laga main reason for prayer to ki thakise koile mane unity laga thakise to. So unity laga te tai time loi kena kore ase, Jisu Krista iman lamba pray kore ase. So tate para yate koi ase John 17 verse number 20 te tai para koi ase, "I do not pray for this alone, but also for those who will believe in me through their word," koi kena ase. Baba, ami prarthana kore ase de. Ami pray kura to itya yate thaka manu khan, ta laga disciples khan, khali takhan nimite nohoi. Hoile bi takhan laga kotha pra, takhan laga logos pra, takhan prochar kura pra, takhan prochar kuribo apna kotha aru dusra khan bi biswas kuribo. To kun manu biswas kuri kuri kena jai ase, takhan sob nimite pray kuri ase, bujibo. Apuni khan biswasi hoi na nohoi? That means sob biswasi nimite pray kuri ase, bujibo. Amen. To Jisu laga prayer sabi to, tai cross te naja age te, tai prarthana kura to pura biswasi nimite, believers khan nimite tai pray kuri ase de, koise to. To ta laga prayer to ki nimite ase? Jisu ki nimite pray kuri ase? Next te sabi to, 21 te koi ase, that they all may be one. Sob manu kobi to one. Aru kobi to one. Tai khan sob to hoile ekta hobo nimite pray kuri ase koise to. Wow. Ami ene bhabna kore, Saitan bhal para huni ase etu prayer to. Tai khan sob ekta hobo sabo, sob ke sob banai na rakhi dibo. Hoile bi ekta hobole na dibo koi ase to. That they all may be one. Example sabi. Etu piche te Jisu laga prayer purpose ki ase? Tai khan sob biswasi khan ekta hoi jabo. Acha, ekta to hoi jabo. Hoile bi kinika kisim laga ekta hobo? Yate sabi, tai para ki koi ase? As you, Father, are in me and I in you, koi ase. Apuni aru moi kineka ekta ase na? Baba, apuni aru moi kineka ekta ase? Tai khan bi eneka ekta hoi jabo koi ase to. That they may also be one, koi ase, in us. Apuni aru moi kineka ekta ase? Tai khan bi, ami khan logote, biswasi khan bi ekta hoi jabo le koi ase. That means one source. Baba mane source. Sob manu kobo Baba mane source. Ekta meaning to etu ase to. So Isor Baba logote ami khan ekta hua laga to hoile, same source hua laga to hoile, itu laga unity laga kotha koi ase to Jisu pura. Aro that the world may believe that you have sent me koi kena ase. Aro koi ase verse number 22 te, apuni moi ke dia glory to, the glory that you have given me, you gave me, I have given them, that they may be one, koi kena ase to. Just as we are one. Sabi, Jisu para koi ase, biswasi khan jita united hoi jabo, biswasi khan jita ekta hoi jabo, source logote, prithibi khan jani jabo koi ase to. Jisu Krista kun ase? Aji Jisu Krista kun ase, prithibi khan kile najane? Church ke sabi, ekta hoi kena ase na nai? Ekta hoise koile tate laga power sabi na, Jisu Krista kun ase jani jabo. Ene jani jabo. Church khan ekta hoise koile mane to ene bhabi sabi, mora manu khan uthi jabo. Miracle, signs, wonders khan hobole shuru kuribo. Ekta theng para manu ahi thakibo, ja time te duita theng para jai jabo. Are church ki ase? Biswasi khan kun ase? Itu kile janibole napare? Jita loge ekta nohobo na, itta bi janibo napare. It's called the power of one. Ekta hoi jata hoile, wow. Sabi, ami khan body of Christ te, moikhan la prayer te nohoi to. Takot to hoile. Moikhan la prayer pra bhal nohoi to manu. Jisu para kote koise, jai kena bimari manu nimite pray kuribi? Kote koise, dekhabi to scripture te. Tai para to sida koise, bimari ke bhal kuribi koise to. So every time, ja time te mon te ithoi ahi kena jabo lage. Bimari ke bhal kuribo jai ase, kile Jisu para eneka koise. Hoile bi etu power kile flow nokore? Manu khan ke bhal kora to moi ke janibo nimite nohoi to. Jisu ke janibo to takhan. Kile signs, wonders, miracles khan Jisu ke janibole? Asol malik prithibi laga, tai ke janibo nimite ase. Hoile bi prithibi para kile najane? Ki nimite biswasi khan ekta nohoi kena ase. Aro yate koa sabi, apuni moi ke dia glory to, verse number 22 te. Apuni moi ke dia glory to moi takhan ke dise koise. Kun ke dise? Biswasi khan ke. Wow, Isor laga glory apuni ase. Itu glory laga kotha to aji koise koile mane khotom bi nohobo. Itu glory to hoile tai para koi ase, takhan ke dise. Kile? Ki nimite? Takhan ekta hobo nimite koi ase. Glory mane itu dictionary meaning te saise koile mane heavy koi ase. Kiba bhari, kiba dam, Ha? Kiba mane bisi koi ase. Bisi mane quantity nohoi kena numbers te bisi koi ase to, glory laga meaning to. Ekta ase manu hoile bi tai bisi ase. Glory to bujibole bisi digdar ase to Isor laga. Revelation nathakile nabujibo etu. Isor laga dhon, Isor laga brightness. Saul para Isor laga glory dekha te dekha nai, born again noha age te. Andha he hoi jaise tai. Iman power ase. Isor laga power ase. Isor laga power to biswasi khan ke dise koise to. Itu power para he ekta hobo koi ase to. Kineka ekta Baba aro Jisu Krista kineka ekta ase. Aro yate koa sabi 23 te ami takhan logote aro apuni moi loga bitor moi logote ki takhan ekta hobo, that they may be perfect koi ase, that they may be perfect, ekdom perfect in one koi ase. Ba, itu unity laga he pray kuri ase to. One, they may be one, they may be one, takhan ekta hobo nimite. Jisu Krista cross te naja age te sabi to. Final payment nadia age te ta laga mind te ki thakise na? Ki biswasi manu khan ekta hobo nimite. Ami cross te jabo, payment di dibo. Biswas kora manu khan sabi ekta duita he hobo. Hoile bi takhan jai kena kobo to. Takhan kobo. Takhan dunia ke kobo aro dunia manu khan jani jabo Jisu Krista kun ase aro takhan bi ekta hoi jabo koi ase. Ekta hoi kena, ekta hoi kena, ekta hoi kena jabo koi ase. Hallelujah. Bujibo pare ase na? Aro yate koi ase sabi, takhan perfect hobo ekta hoi kena, aro prithibi khan janibo ki apuni moi ke pathaise, aro takhan ke morom kore, apuni moi ke morom kora nishina koi ase. Aji prithibi khan te na, saise koile Isor laga morom najani na ase. Prithibi manu ki bisare ase? Isor laga morom bisare ase. Prithibi manu ki bisare ase? Jisu Krista ke bisare ase. Hosa koi ase. Jisu Krista ke bisare ase. Hoile bi takhan kile Isor laga morom janibo napare kena ase? Kile Jisu Krista ke janibo napare kena ase? Ki nimite koile kotha ekta ase, sabi na, church, body of Christ te bi kiman division hoi kena ase na. Iman divide alag kuri dise na. Ki church te power he kam nokora hoi jaise. Hallelujah. Itu US te ekta manu, tai scientist ekta ase, scientist level la. Tai para notice kuri ase ki tai laga ghora para about 8000 pounds pull kuribo pare koise. Tai kiba kibi farm te kam kora time te ekta ghora para pull kora tohle 8000 pounds, 8000 pounds ghora para pull kora dhamali nohoi to. Itu hoile to KG te approximately ene dhuribi roughly 4000 na, 4000 KG ghora para tanibo para to dhamali nohoi to, ekta ghora para. To tai bhabna korise ekta ghora para about 4000 kilos tani ase. To duita ghora para kiman tanibo? 8000 tanibo. Eneka tai bi bhabna korise. Moi bi eneka bhabna korise. 8000 tanibo neki eneka kurina thaka to hoile. Duita ghora jita milai kena tanibo dise, three times more tani ase hoise. Two times nohoi kena three times. 8 nohoi kena 12,000 kilo tani ase tinta para. Ene bhabi sabi to. Bible te ene para koa nai to. Ekta para 1000 ke khedai dibo koise. Ha? Ekta para 1000 ke khedai dibo koa ase. Duita para 10,000 ke koa ase to. To flight. Sabi, power of unity to hoile ami khan na buji kena ase to. Ami khan na buji kena ase, aro Saitan bi, ami khan la dushman bi bujibole na di kena ase to. Jodi ami khan laga body of Christ, moikhan laga jaga te ekta hoi jaise koile mane to na, ene bhabi sabi, itu para influence kuribo, political world hobi, business world hobi, educational world hobi, ki ki laga hobi, sob ke influence kuri dibo. Hoile bi aji sabi na, kiba ekta hoise koile bi church ke nasai to for solution. Kotha kotha, kali porson pandemic hoise, manu bimar pra mori ase, bhoi lage, kiba kibi. Jun jaga te takhan Isor laga modot pabo lagisile, itu he tala mari kena bisna niche te. Kote jabo? Church manu, mane prithibi manu khan kote jabo? Ha? Bimari para tahan ke mari ase, "Bachao, bachao, bachao." Hospital ja time te hospital bi lock thakise, time te 1st of January na pura bon. Yate nai bi pura bon hoi kena ase. To church he thakibo lagisile, help laga jaga, refuge jaga ekta. Ha, David koa nisna, "You are my hiding place." Mohan laga fortress. Hoile bi church he bon hoi jaise. Aro church laga dust khan, church laga dust khan dust hoi jaise. Hoi to, sob bhoi para he kapi kena he jai ase sob. Are Isor nai neki? Jisu Krista malik nai neki? Angels nai neki? Holy Spirit nai neki? Jisu Krista laga khun nai neki? Jisu Krista laga naam nai neki? Heaven hosa nohoi neki? Eneka bhabna khan besi ulai kena bitor te gussa he uthi jaise ami ta. Khong uthibole shuru hoi jaise. Etu nohobo. Question ekta he ulai, Isor laga power, juntu church te, body of Christ te kam kuribo lagisile, kile kam nokore na? Ami khan dushman jani ase to, division rakhi dibi, kame nokoribo. Ekbar united hoise koile mane tahan to na. Sabi, unity kiman powerful ase na. Jisu Krista la church itya bi nabuji kena ase. Disunity thakise koile mane ki hoi jai? Sabi, etu ekta etu mental hospital thakise ekta jaga te. So, ekta minister tate ene na pray kuribole jaisile. Tate ja to etu mental hospital, pagla khana thake na eneka na. Tate saisile about 200 nisna manu khan ase. Pagla manu khan na, mane lunatic koi na. Etu mental thik nathaka khan. About 200 manu khan nisna ase to. Eneka aro ground te ene open ground te ene birai thake tahan. Ki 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 kuri na na mane. Apuni buji ase etu lunatic koa to? Najane koile mane aji morning te aina te sabo lagisile. Dhamali kura ase. So, etu ill thaka khan jane to, pagla khan na. So, etu manu to pray khan kuri dise, kiba ki hoile bi tai notice kura ase, are, ground ase, ground laga side te ene kiba fencing ase, fencing te gate ektai ase. Ekta he gate ase, dorja. Aru etu te patla kuri na guard ekta he khara ase. To tai etu dikhi kena olop concern hoi jaise na, are. Etu ground te saise koile mane about 200 nisna manu ase, aru etu khan bi matha thik nai, pagla ase. Ha. Aru guard tate khara kuri ase, iman patla kuri kena ekjone. To tai para etu malik ke koise, "Doctor kun thakise?" "Doctor, doctor." "Are, etu to kiba ekta moi kobo de," koise. "Ki hoise?" koise. "Are, apuni 200 nisna pagla khan yate ase. Aru gate te saise koile iman patla ekta guard he tate khara kuri ase. Kunba din etu khan jai kena tai ke thik para mari kena kiba kibi kurise koile to dorja sorja bhangai na jai jabo to. Aru etu bhoi nalage niki, danger nai?" eneka koisile. Doctor para hasi na koise, "Eku danger nai to," koise. "Eku danger nai, ami khan 10 saal upor para etu he kuri ase," koise. "Kile danger nai?" koisile. "Lunatic khan, pagla khan kita bi ekta hua laga nabhabe," koise. Kunba khan ghor jaile bujibo etu. Ghor bhat khai thakan te bujibo. Hai, etia bujise. Yate thik nathaka khan kita bi ami khan kona nabhabe to. Cholo, mokhan eneka koribo. Cholo, let us, let us nohoi to. Tai to nije laga dunia te ase na. Bujise na etia? Sabi, unity te power bishi ase to. Unity te itya sabi medical science para etu koi ase, manu khan bishi bhag bimar hua to hoile na, illness aru wellness laga majote ki ase difference to hoile? Illness te I ase, ha? Wellness te we ase. Buja, buja nai? Illness te I aro wellness te we. We bhabna kora manu khan to hoile bimar bishi nathake koise. I thaka khan te he illness bishi thake koise. We kora khan to wellness bishi thake koise tahan. I koa khan te I para he etu illness to ulai thake koa ase. Etu karne ki hoise najane, bemar bemar he thake thake. Ki hoise koa khan bishi sabi, selfish ase na, self-centered ase na, ha, we phale bishi bhabe na, kineka bhabna kore, etu khan bi check kuribi. Matha bishi bikhai thake. Nije phale bhabi thakile to bikhabo. Na phuta to asurit lagi ase ami. Phuta bi phutibo ketiaba. Matha phuli ase, phulibo to etu. Hushar kora nahole sabi burst hoi jabo. Pet bikhai thaka khan, matha bikhai thaka khan. Mane khali nijor phale he bhabna kuri thake. Ekla ekla, ekla ekla thaka. Sabi, Isor pra manu ke bana to hoile na, unity nimite banaise. Isor janibi ya najanibi? Isor janibi ya najanibi? Manu jita unite hoi jai na, etu bishi powerful ase to. Etu Genesis chapter 11 te, Genesis 11, tate sabi, moi koise na unity te same source hobo lage, same purpose hobo lage, itu te ami khan work kore na. Itu Genesis chapter 11 verse number 1 para saise bole, 1 to 9 ase, piche te apni khan sabo pare. Tate ki hoise koile mane, verse number 1 te koi ase, "The whole earth was of one language and of one speech," koi kena ase. Sob manu kobo to, "One language, one speech." Sabi, language aru speech te ki difference ase? Language to hoile na, apuni laga source to ase. Speech to hoile apuni laga sound to ase. Etu nimite language to hoile sabi, apuni laga sign language thakibo pare, body language thake, kunba suku la language thake, different different language thake to enika. Hoile bi speech to hoile etu khali mukh para ula sound to ase. Buji ase na? Etu Hebrew kotha te language to hoile na, eneka meaning te koi ase. Ekta pot te pani thaka. Na, sob manu kobo to ekta pot te pani thaka. Tate para he ulai thaka to na. Etu same source laga kotha koi ase language to. So, Bible te koi kena ase ki pirthibi te ekta he thakise koise language. Kiman interesting hobo na? Ekta language ase, ekta, that means ekta source para ekta speech ulai ase, ekta sound he ulai ase, which means ekjon ekjon ke understand kuribo pare ase. Aru takhan ekdin ekta jaga te jaise, jai kena takhan para etu kiba kurise, koi kena takhan para ki kurise, sabi same source ase takhan, ita takhan work kuribole ase, ita takhan ekta purpose bisarise, purpose bisare takhan ki koise, "Aibi, ami khan ita banabo, bricks banabo, bricks banai kena ami khan ekdam dangor tower banabo, tower bana to hoile heaven ke bi chui dibo," koi ase to. Sabi, humanly speaking, apuni aru moi aru online huni thaka manu khan bhal para hunibi. Ami khan laga dimag para bhabi sabi to, apuni yate mati para banai kena etu bi ita para heaven pungchibo paribo? Kotha nai to. Kitia bi naparibo etu to hoile. Enekai bhabna kuribo to. Etu to apuni bhabi ase, moi he bhabi ase. Bujibo pare ase na? Hoile bi Isor para ki koi? Isor jani ase to, hoi na nohoi? Isor para jani ase to, what is possible ya impossible. Isor jani ase. To yate sabi, yate saise koile to, verse number 4 te eneka koi na ase. Takhan etu banabo, city banabo, aro tate ami khan etu kiba Tower banabo, etu city te tower banai kena heaven touch kura laga. Aro ki koise, mohan laga nam. Sob manu kobo mohan laga nam. Sabi, ji bostu bi Isor ke chari kena kuri ase koile to hoile bishi risky ase de. Isor he malik ase, Isor enika bana nai to. To nijor laga nam dibole banai ase. Nohole to ami khan alag alag hoi jabo. Alag alag hoi kena pahuri jabo koi ase to. Aro verse 5 te koi ase, Isor to hoile ahi kena saise, aro etu khan ke dekha to hoile, tahan ki banai ase, tahan ki construction kuri ase, tahan ki kam kuri ase, tahan laga purpose ki ase, dikhi ase koise to. Aro Isor para koise, "Hey, sabi de," koi kena, verse number 6 te, the people, manu khan to hoile ekta hoise, ekta ase koi ase to. Manu khan to kenika ase? Ekta ase, united ase, aro tahan sob to hoile ekta he language ase koi ase to. Sob manu kobo to one language. Ekta language ase, manu khan ekta ase, aro tahan ekta language ase. Sabi, Isor para koi ase de etu. Manu laga kotha nohoi, Isor laga kotha sabi. Yate bishi dangor wisdom ase. Etu bujibo pare ase koile mane New Testament te bishi bostu khule de. Isor laga kotha ase to, Isor para koi ase sabi, one language ase, aro takhan etu enika he kuri kena ase koile mane, now nothing will be restrained from them koi ase. Takhan enika he jai ase, mane one unity hoi kena, ekta kotha, ekta language hoi kena takhan enika he kam kuri ase koile to hoile, takhan ke eku para bi rokabole na paribo koi ase. Dikhi ase ne dekha nai? Nothing can restrain them. Aro takhan para ki imagine kuri ase? Takhan ki imagine kuri ase? Takhan ki purpose kuri ase? Takhan ki kam kuribole ase? Eku bostu para rokabole na paribo koi ase. That means heaven te bi punchi jabo takhan. Isor jani ase to. Apuni moi khan to hoile fallen mentality ase. Isor dikhi jaise to, ba, ba, ba. Ekta language. Ekta hoi kena ase takhan. Takhan ki bhabna kuribo? Aro ki kam kuribole ase? Ki purpose kuribole ase? Eku bostu para rokabole na paribo takhan ke koi ase to. Etu para Isor para ki koise? Ahibi, jai kena takhan ke, takhan laga language, takhan laga kotha to nohoi na, takhan laga language to hoile confuse kuri dibo koise. To Isor to ahi kena takhan laga bhitor te ghurai dise koise, Hebrew kotha te. Mane pura hila hili kuri dise takhan laga source te. Hila hili kuri disile, etu piche te ki hoi jaise, takhan para to hoile, etu kiba, ekjon ekjon ke bujibole napara hoi jaise koise to. Etu, so the Lord scattered them abroad. Aro verse number 8 te koi kena ase. Takhan Isor para hilai dise, etu piche te takhan confuse hoi jaise, etu piche takhan alag alag jabole shuru hoi jaise koise. To etu jaga te ki hoise koile mane verse number 9 te etu jaga laga naam to Babel rakhi dise koise to. Sob manu koi to Babel. Tower of Babel moikhan koi to. Tower of Babel mane confusion koi, hoile bi real meaning to saise koile mane Babel he ase. Babbling kora to na, babbling. Babbling kora to hoile Babel, babbling, babe para aha ase to. Tate dikhi ase BABE, babe, baby, baby, baby laga kotha na? Apuni baby laga kotha hunise na huna nai? Baby, baby. Hunise na huna nai? Eneka hoise koise din. To Isor para tahan ke hilai dia to hoile ki hoise? Tahan la kotha to pura baby la language hoi jaise koise. To manu khan para ekta kiba kotha koi ase apuni ke, koi ase. Sisa ase para manu khan ke koi ase, manu khan huna, ekjon ekjon ke, eneka huni ase to. Baby la kotha he hoi jaise. Kiman frustrated hobo na etu to hoile. Moi apuni ke jai kena eneka koribo de koile, hala, hala, hala. Ekjon ekjon ke understand koribole na pare. Sabi, tahan laga unity thakise, tahan laga oneness thakise, tahan laga same source thakise, hoile bi source Isor nohoi. Source to Isor nohoi. Etu para Isor to ahi kena tai hilai dise, sob confusion kori dise. Confusion kora time te, na buja laga kotha ulabo shuru hoise. Jisu Krista mori kena jita tai uthise. Book of Acts te saise koile mane sabi. Ha? Bible te koa ase manu khan one accord te thakise koise. One accord te thakise, this time Isor he tahan la source ase. Aro this time Isor pra language tahan ke dise. Same baby language nisna dise. Ki manu bujibole napare ita bi. Raka tara boza kala manda. Online te kunba manu khan koi, "Itu mane ki?" Tower of Babel te jabi, titya bujibo. Hallelujah. Isor pra ita language di dise aro bi. Amen. Ki ami khan sabi, jita Jisu Krista te unite hoi jai, ekta hoi jai, language bi ekta. Amen. Hallelujah. Itu karne sabi, ami khan laga unity to hoile, the body of Christ te unity ahibo koile mane, Bible para ami etu buji ase, ami khan la source ektai hobo lage, malik ektai hobo lage. Jisu Krista he malik ase, Isor Baba he mohan la source ase, aro mohan laga purpose to hoile malik para ki koi ase, itu purpose te he ami khan kam kuri ase. Ha? Itu kam kora time te sabi, kunba khan yate businessman khan ase, hoile bi malik para ki koi ase, itu purpose te ami khan kam kuri ase. Kunba khan doctor khan ase, kunba police manu ase yate, kunba dokan kora manu ase, kunba hajira kora manu ase, sabi alag alag kam kora manu khan ase, different different family para aha khan ase. Hoile bi Jisu Krista malik ase. Isor he, Baba he mohan la source ase. Hoi na nohoi? Aro malik para ki ami khan ke itu mission to dise, kam to dise, itu he mohan la purpose to ase. Itu te ami khan jai thaka to hoile unity to itu ase to. Unity to itu ase. Itu noha tok to hoile prithibi te kiman bi kuri thakibi, unity kitia bi nohobo. Amen. Aji ami khan yate arambo hobo. Aro moi itu online te sa khan, yate thaka khan ke moi itu kobo mon ase. Ami khan sabi sobse lagia bostu to hoile mohan la jibon te malik lagi ase. Malik lagi ase. Jodi apuni Jisu Krista ke apuni laga malik aro Isor kona kitia bi receive kora nai, aji kuribo pare. Apuni eko phelabole kam nai. Apuni laga pap sikar kuribole kam nai. Itu nimite Jisu Krista aha ase. Apuni laga life te first Jisu Krista malik koina jita ami khan receive kore, malik para he tai ki sapa kuribo lage, ki kuribo lage, malik para kuri lobo. Ami khan sob khara hoi jabo ekbar. Itu piche te ami pray kuribole mon ase. Bimari manu khan nimite hoile bi, aro mon dukh thaka manu khan nimite hoile bi, parivar nimite hoile bi, pray kuribo itu piche te. Jodi itu malik apuni laga jiban te Jisu Krista ke grahan kuribo koile mane, itu prayer apuni laga mon para prayer banai kena apuni khan itu prarthana kuribo pare. Kobi, "Baba Isor, dhanyabad di ase. Apuni laga chokra Jisu Krista cross te morise, ami laga pap nimite, dunia laga pap nimite. Aro ami biswas kuri ase, 3 din pachote Jisu Krista mori kena uthise. Itu biswas kuri kena ami laga mukh para koi ase, Jisu Krista, apuni moi laga malik, apuni moi laga Isor. Apuni laga jaga loi lobi, apuni ke dhanyabad di ase. Ite ami biswas kuri ase, Isor moi laga Baba hoise, Jisu Krista moi laga malik hoise, heaven moi laga ghor hoise. Ami notun manu hoise, Jisu laga naam te. Baba Isor, yate jodi kunba manu khan bimar ase koile, apuni khan bimar thaka khan kunba jate bikhai ase, yate hobi, online te hobi, itu jaga te hat dibi. Matha bikhaile matha te dibi, pet bikhai ase koile pet te dibi. Ami Jisu Krista laga naam te itu bimar ke hatai dibo. Jisu Krista laga naam te. Baba Isor, apuni adhikar dia para Jisu Krista laga naam te ami koi ase, bimari gao para hati jabi etia. Jisu Krista laga naam te cancer hati jabi, pet bikha hati jabi, blood pressure khan normal hoi jabi, diabetes khan normal hoi jabi. Jisu Krista laga naam te ami koi ase. Bhoi laga atma khan hati jabi, ami koi ase Jisu Krista laga naam te. Chinta, bhoi, anxiety hati jabi. Jisu Krista la naam te. Parivar khan te jhagara hoi thaka khan, ami koi ase, Jisu Krista laga naam te restoration ahibi. Jisu Krista laga naam te. Kunba businessman khan rasta nakhuli kena, nabuji kena ase, Baba Isor tahan laga rasta khuli dia nimite dhanyabad dia ase. Tahan ke ideas khan dia nimite dhanyabad dia ase Baba Isor. Jisu Krista laga naam te. Jisu Krista laga naam te. Hallelujah. Baba Isor apuni ke dhanyabad dia ase ki apuni laga shanti, anand, ami khan la mon te guard kora nimite, ami khan la pran te guard kora nimite dhanyabad dia ase. Jisu Krista laga naam te. Amen. Apuni khan etu online te sai thaka khan, moikhan la team khan logote contact kuribo pare, aro apuni khan prayer lage koile bi Thursday te apuni khan etu contact kuribo pare yate. Aro ami khan next time log kuribo. Until then, God bless you.